Bismillahirrahmanirrahim. Sahabat Isya sehat. Kali ini kita akan buat resep batuk kering. Bahannya murah loh. Nih, cuma nipis sama madu, dua aja loh. Tapi dua benda ini, dua barang itu benda ya. Sangat super semuanya nih. Nipisnya kita ambil separuh saja ya. Nih, harus semua. Kita taruh sini. Orang biasanya disaring ya bijinya biar nggak ikut. Kalau aku nggak mangga cemplung aja bijinya, saringnya pasti minum. Nih kita kasih air 250 ml. Airnya jangan panas, air hangat aja, kayak kita bikin susu anak air hangat kan, karena langsung diminum. Terus kita kasih madu ya, madu. Kalau batuknya parah, batuk kering ya ini ya, kita bisa minum kayak minum obat 2-3 kali sehari. Atau meskipun nggak harus batuk, kita bisa minum seduhan ini tiap hari, karena madu nipis semuanya produk alami ciptaan Allah yang sangat super duper manfaatnya ya. Nih, jangan lupa dicoba, mudah